Bienvenido a esta sesión de Aneura creada para soltar la necesidad tóxica de aprobación ajena y recordar que tu valor nace de tu propia presencia. Aquí vamos a abrir un espacio íntimo donde tu mente y tu cuerpo puedan reeducarse desde adentro. En esta experiencia utilizaremos la visualización intencionada, la respiración profunda, la autosugestión guiada y la vibración de ondas para sintonizar la frecuencia creadora que moldea tu realidad interior, permitiendo que el reconocimiento que anhelabas afuera comience a florecer desde tu centro. Elige ahora la posición más cómoda para ti, sentado, recostado o como tu cuerpo lo pida, y empieza a respirar lenta y profundamente, inhalando por la nariz y exhalando sin prisa. A partir de este momento, cada palabra que escuches debes verla, sentirla y experimentarla como si ya formara parte de tu vida. Mírate viviendo cada frase en primera persona, como una escena nítida que respira en tu interior. Deja que esa imagen se vuelva una experiencia viva y palpable, que vibre en todo tu cuerpo con la ayuda de tu respiración, de la autosugestión guiada y de la vibración de ondas. Juntas, estas fuerzas anclan la nueva información a nivel celular, neuronal, energético y cuántico. Si en algún momento te duermes, no hay ningún problema. Solo asegúrate que al quedarte dormido estés respirando profundamente, relajado y envuelto en las imágenes de visualización y autosugestión, para que tu cuerpo continúe integrando el proceso en profundidad. Es esencial que sigas estas indicaciones con total atención. Si no visualizas, si no respiras con calma y si no permites que tu cuerpo vibre con cada palabra, esta sesión no podrá desplegar su efecto transformador. Si lo necesitas, detén aquí el audio y vuelve a escuchar esta introducción antes de continuar. Cuando estés listo, con tu respiración anclada y tu corazón abierto a reconocerte desde adentro, comenzamos. Yo soy capaz de vivir en completa libertad emocional y me permito soltar de una vez por todas la carga asfixiante de necesitar la validación de los demás para sentirme valiosa. Porque mi esencia ya es suficiente y poderosa por sí misma. La verdad más transformadora que hoy abrazo con absoluta fuerza es que no necesito la aprobación de nadie para ser digna de amor, de respeto y de plenitud, porque ya nací completa y entera. Agradezco profundamente darme cuenta de que mi valor no se mide por las opiniones ajenas, sino por la autenticidad con la que camino cada día hacia mis sueños. Cada día me libero un poco más de la trampa de complacer a los demás, porque el único compromiso real y necesario es conmigo misma, con mi paz y con mi verdad. Siento en cada parte de mí que vivir para buscar aceptación externa me robaba la energía vital, y ahora elijo devolverme a mí esa energía para alimentar mi amor propio. Reconozco con amor que la necesidad de aprobación ajena fue una ilusión que aprendí en el pasado, y hoy elijo desaprenderla para recordar que no necesito demostrar nada a nadie. La vida me muestra con claridad que cuando me atrevo a ser quien soy sin máscaras ni disfraces, atraigo relaciones auténticas que me aman tal cual soy, sin condiciones ni juicios. Confío en que cada paso que doy con coherencia me libera del peso del que dirán, porque mi esencia es mi brújula y ella nunca se equivoca. Me doy permiso de fallar, de equivocarme, de intentar y aprender, sin sentir que tengo que justificarme ante los ojos de los demás. Cada respiración me recuerda que soy suficiente ahora mismo, sin necesidad de aplausos externos, porque mi existencia ya es un regalo sagrado. Yo elijo dejar de depender de la mirada ajena para sentirme segura, porque la seguridad real nace de la confianza en mí misma. Cada día reconozco que las opiniones de otros son solo reflejos de sus propias experiencias, y no definiciones de mi identidad ni de mi destino. Me libero con amor de la costumbre de compararme con otros, porque sé que mi camino es único y no puede medirse con ninguna otra historia. Yo soy dueña de mi voz, de mis decisiones y de mi camino, y no necesito que nadie me dé permiso para brillar.
Me comprometo a escucharme con más fuerza que a cualquier ruido externo, porque mi intuición siempre me lleva hacia donde necesito estar. Siento una profunda gratitud por cada vez que me atrevo a decir que no, porque cada no hacia lo que no me nutre es un sí poderoso hacia mi bienestar. Me libero de la esclavitud emocional de querer ser aceptada por todos, porque la autenticidad jamás será universalmente comprendida, y eso está bien. Cada vez que elijo mi paz por encima de la necesidad de agradar, me acerco más a mi verdadera libertad interior. Yo confío en que ser fiel a mi esencia es el mayor acto de amor propio, y desde ese lugar no hay aprobación externa que pueda superarlo. Elijo recordar en todo momento que mi vida me pertenece, que mis elecciones son mías, y que no tengo que justificarme ante nadie. Agradezco el coraje que brota en mí cuando dejo de pedir permiso para existir y empiezo a honrar mi propia voz. Me doy cuenta de que no vine a este mundo a cumplir expectativas ajenas, sino a expandir mi propia luz y a vivir con autenticidad. Yo suelto con compasión el hábito de moldearme para encajar, porque sé que fui creada para destacar en mi unicidad. Cada día fortalezco mi capacidad de amarme lo suficiente para no necesitar ser amada por todos. Acepto que no todos entenderán mis decisiones ni mi forma de ser, y aún así sigo adelante, porque mi verdad es más importante que su aprobación. Yo abrazo con fuerza la certeza de que mi valor es intrínseco y eterno, no negociable ni condicionado por lo que otros piensen de mí. Cada día celebro mi autenticidad como mi mayor tesoro, porque solo desde ahí puedo vivir una vida plena y libre. Siento una liberación inmensa al comprender que no tengo nada que probar, porque ya soy suficiente en mi esencia. Me agradezco a mí misma por cada paso en el que priorizo mi autenticidad sobre la necesidad de complacer, porque eso me construye más fuerte. Yo soy capaz de sostenerme con amor incluso cuando no recibo la aprobación que antes buscaba, porque ya no dependo de ella para existir. Cada día me acerco más a la paz interior al soltar la obsesión de agradar, porque mi verdad siempre vale más que la aceptación pasajera. Yo confío en que las personas que realmente me aman lo hacen por lo que soy y no por lo que aparento. Me libero de la necesidad de ser perfecta para ser aceptada, porque ya soy digna incluso en mis imperfecciones. Elijo creer con convicción que la única mirada que necesito validar es la mía, y cuando me acepto a mí misma, todo lo demás se ordena. Agradezco poder ver con claridad que el amor propio siempre será más fuerte y más real que cualquier aprobación superficial. Yo me sostengo con firmeza en la verdad de que mi esencia jamás necesita permiso para brillar, porque la luz auténtica nunca se apaga. Cada día me siento más libre de vivir a mi manera, con mis decisiones, con mis ritmos y con mi autenticidad sin disfraces. Me libero con amor de la necesidad de ser entendida por todos, porque la verdadera conexión nace de quienes vibran en mi misma autenticidad. Yo soy suficiente incluso cuando alguien no me reconoce, porque mi valor no depende de que otros lo vean. Siento una fuerza creciente en mi interior cada vez que suelto la necesidad de agradar, porque eso me acerca a la verdadera independencia emocional. Me permito existir plenamente sin necesitar ser aceptada, porque mi existencia ya es válida por sí misma. Yo abrazo la certeza de que el amor propio es la fuente inagotable de mi paz, y nada externo puede sustituirlo. Cada día me comprometo a vivir más fiel a mi verdad y menos pendiente de las expectativas de los demás. Yo agradezco cada vez que me elijo a mí misma por encima de la necesidad de complacer, porque ahí encuentro la raíz de mi libertad. Me doy cuenta de que cuando dejo de buscar aprobación, gano autenticidad, fuerza y una conexión profunda con mi ser. Yo me declaro libre de las cadenas invisibles de la validación ajena, porque mi vida me pertenece y nadie más tiene el poder de definirla. Cada vez que confío en mí misma sin esperar el visto bueno de nadie, me convierto en la dueña absoluta de mi destino.
Yo soy un ser auténtico, valioso y completo, y no necesito que nadie lo confirme para que sea verdad. Asumo con serenidad que cada gesto de aprobación que antes perseguía era un espejismo que nunca podría llenarme de verdad, y hoy elijo habitar la plenitud que nace de mi propia mirada amable y firme. Sostengo mi presencia con dignidad, porque confío en mi capacidad para escuchar lo que siento y actuar en consecuencia, sin mendigar aplausos ni permisos. Me comprometo a honrar mis límites con claridad, porque cada límite sano protege mi energía, mi tiempo y mi paz, y me recuerda que no necesito demostrar nada para merecer respeto. Reconozco con compasión que en el pasado confundí amor con aceptación externa y que me exigí silencios y sonrisas incómodas por miedo a ser rechazada, y decido ahora hablar con honestidad, incluso cuando mi voz tiemble, porque mi verdad merece espacio. Agradezco haber comprendido que no soy un reflejo de las expectativas de nadie, que mi identidad florece cuando dejo de complacer, y que la libertad se vuelve mi aliada cuando camino de la mano con mis valores. Permito que la incomodidad que aparece al decir no me fortalezca, porque cada no necesario se convierte en un puente hacia una vida más auténtica y coherente. Celebro cada pequeña victoria en la que priorizo mi bienestar por encima de la imagen que otros se inventan de mí, y me abrazo por completo cuando siento miedo, recordándome que el miedo no dicta mis decisiones. Confío en mi brújula interna, esa certeza discreta que sabe discernir entre lo que me nutre y lo que solo busca mi aplauso sometido, y la sigo con lealtad. Respiro profundo cuando la vieja ansiedad por encajar intenta reaparecer, y con cada exhalación suelto la necesidad de ser aprobada, dejando espacio para mi presencia amorosa. Elijo relaciones donde pueda ser yo sin editarme, sin disimular mis gustos, mis sueños o mis errores, porque la intimidad real no necesita disfraces. Me trato con respeto cuando escucho críticas, separando con sabiduría lo que puede apoyarme de lo que solo proyecta el mundo interno de quien opina, y devuelvo con compasión aquello que no me pertenece. Siento una dignidad creciente cuando dejo de contar mis logros para recibir validación, y en su lugar cuento mis aprendizajes para fortalecer mi camino. Construyo confianza desde adentro, paso a paso y con paciencia, celebrando el progreso silencioso que nadie ve pero que sostiene mi vida como raíces profundas. Agradezco a mi cuerpo por sostenerme incluso cuando me exigí ser perfecta a los ojos de los demás, y hoy lo honro con descanso, alimento consciente y movimientos que me devuelven a casa. Miro con cariño a la parte de mí que creyó que necesitaba gustarle a todos para estar a salvo, y la abrazo con ternura, explicándole que ahora podemos elegir la autenticidad como refugio. Declaro que mi voz es suficiente tal como suena, sin tener que subir el volumen para impresionar ni bajarlo para no incomodar, y la uso con claridad y amabilidad. Renuncio a los disfraces que me hacían sentir apropiada pero vacía, y visto mi autenticidad con orgullo, porque mi vida merece mi verdad completa. Reconozco que la aprobación externa es volátil y cambiante, mientras que el respeto por mí misma es estable y confiable, así que invierto mis esfuerzos en construir una relación sólida conmigo. Agradezco la lucidez que me muestra que la comparación jamás será un camino de paz, y suelto la obsesión de mirar al costado para medir mi valía, porque mi eje está en mi interior. Me permito crear por el puro placer de crear, sin contar corazones ni aplausos, celebrando la alegría de expresarme sin filtros ni supuestos jueces invisibles. Elijo entornos donde mi autenticidad se sienta bienvenida, y cuando no sea así, me retiro con calma y respeto, sabiendo que mi energía es sagrada. Siento en mí una claridad nueva cuando dejo de preguntar si algo será bien recibido y comienzo a preguntarme si es fiel a quien soy, y esa pregunta guía mis pasos. Convierto el silencio que antes me pesaba en un espacio fértil para escuchar mis necesidades reales, y atiendo esas necesidades con amor y constancia.
Confío en mi capacidad para sostener incomprensiones sin traicionarme, porque la coherencia con mis valores me da una fuerza tranquila que no negocia lo esencial. Agradezco cada mañana en la que me miro con cariño y me recuerdo que ya soy suficiente, y desde esa suficiencia diseño mi día con libertad y alegría. Reconozco que no vine a representar una versión editable de mí, vine a existir plenamente, y esa plenitud no requiere aprobación, requiere presencia. Me libero de la urgencia de justificarme, y cuando el impulso de explicar cada decisión aparece, me regalo un respiro, una pausa y la certeza de que mi vida me pertenece. Integro con gracia las lecciones del pasado, sin avergonzarme de haber buscado validación, porque ese camino también me enseñó el valor de mi propia voz. Devuelvo a los demás sus expectativas con respeto, y me quedo con mi claridad como faro, sabiendo que no estoy obligada a cumplir libreto ajeno. Me declaro merecedora de vínculos que se alegren por mi verdad, incluso cuando no coincida con la suya, porque la diferencia no es amenaza, es oportunidad de respeto. Celebro mis límites como actos de amor hacia mí, no como paredes, sino como puertas que elijo abrir o cerrar para cuidar mi paz. Acepto que habrá quienes no me comprendan, y transformo esa realidad en una práctica de autoaceptación más profunda, sin resentimiento ni necesidad de convencer. Reconozco que mi tiempo es valioso, y elijo invertirlo en lo que me expande, no en lo que busca que me contraiga para caber en expectativas ajenas. Me aprecio por la valentía de elegir la coherencia por encima de la aprobación, y me acompaño con ternura cuando el camino se siente desafiante. Nutro un diálogo interno que me sostiene, con palabras que me recuerdan que soy capaz, digna, creativa y libre, incluso si nadie lo aplaude. Permito que mi curiosidad guíe mis decisiones más que el temor a fallar ante la mirada de otros, y en esa curiosidad encuentro caminos nuevos. Bendigo mis errores porque me enseñan sin humillarme, y me acompaño con compasión mientras aprendo, sin necesidad de exhibir lo aprendido para ganar aplausos. Me afirmo con serenidad cuando mi autenticidad incomoda, recordando que el propósito de mi vida no es tranquilizar miedos ajenos, sino honrar mi verdad. Sostengo mi independencia emocional como una práctica cotidiana, cultivando hábitos que me devuelven al centro, como la respiración consciente, la escritura honesta y el descanso reparador. Agradezco los no que recibí, porque me enseñaron a aprobarme por dentro y a seguir andando aun cuando el camino no estuviera iluminado por halagos. Desactivo la costumbre de revisar mis decisiones 1000 veces para prever reacciones, y me doy permiso de decidir con información y con intuición, sin pedir garantías externas. Me miro con ternura cuando busco en el exterior una palmadita que antes necesitaba para seguir, y me ofrezco ahora esa palmadita con amor propio. Reconozco que mi historia personal no es un concurso de simpatías, es una peregrinación honesta hacia la coherencia, y camino con paso firme. Reescribo mi narrativa interna para que la protagonista sea mi dignidad, no el miedo a decepcionar, y repito con constancia pensamientos que me empoderan y me centran. Acojo el hecho de que mis límites generan claridad en mis relaciones, porque cuando digo lo que necesito y lo que no acepto, invito a la honestidad mutua. Me dispongo a elegir proyectos que resuenen con mis valores, aunque otros no entiendan el porqué, y confío en los frutos que nacen de lo auténtico. Acepto que incluso las personas que me aman pueden no comprender mis decisiones, y sostengo con cariño esa diferencia sin ceder mi verdad. Me libero de la urgencia de quedar bien, y en su lugar elijo quedar en paz conmigo, porque esa paz es el fundamento de todo lo que construyo. Agradezco el momento exacto en que decidí dejar de pedir permiso para brillar, y desde entonces brillo con alegría discreta, sin exceso ni ocultamiento. Reconozco que mi autoestima no es un trofeo, es un músculo que entreno con hábitos amorosos, y cada día lo fortalezco. Me regalo la posibilidad de no gustar,
y descanso en la certeza de que no gustar no es un fracaso, es parte natural de ser auténtica. Confío en la sabiduría que brota cuando escucho mi intuición, y sigo esa guía incluso si no es popular, porque mi vida es mi responsabilidad. Renuncio a medir mi valor por métricas externas, y abrazo indicadores internos como la calma, la coherencia y el entusiasmo sereno. Practico el arte de no explicarme más de lo necesario, porque el respeto a mí misma se expresa también en el silencio. Fortalezco la paciencia conmigo cuando recaigo en viejos patrones, y me recuerdo con amor que avanzar no significa no tropezar, significa levantarme con conciencia. Agradezco la claridad que me regala decir sí solo cuando mi corazón y mi mente están de acuerdo, y de lo contrario, sostengo un no que me honra. Me dispongo a vivir con la alegría de quien ya no depende de miradas ajenas, y esa alegría se vuelve un imán para experiencias alineadas. Reconozco que no es mi trabajo corregir las percepciones que otros tienen de mí, y suelto esa carga con respeto, enfocándome en vivir mis valores. Me ofrezco descanso cuando noto que deseo sobresalir para obtener aprobación, y en ese descanso recuerdo que ya soy valiosa por existir. Me vuelvo aliada de mi propia voz, y cuando dudo, le pregunto qué necesita para sentirse segura, y le brindo compañía y claridad. Elijo entornos en los que el aprendizaje se celebre más que la perfección, y me convierto yo misma en ese entorno para mí. Agradezco cada vez que me atrevo a pedir lo que necesito sin miedo a quedar mal, porque ese acto simple es una afirmación de mi dignidad. Comprendo que mi autenticidad puede inspirar a otros a ser más fieles a sí mismos, y permito que esa inspiración hable por sí sola, sin necesidad de convencer. Me acompaño con ternura cuando mi corazón se siente sensible a la crítica, y me recuerdo que la sensibilidad no es debilidad, es parte de mi profundidad. Acepto que la coherencia puede hacerme perder aplausos superficiales, y celebro que me hace ganar paz profunda. Me comprometo a revisar mis motivos antes de actuar, y si encuentro que el motor es la necesidad de aprobación, vuelvo al centro y elijo de nuevo. Me doy permiso de cambiar de opinión cuando mi autoconocimiento evoluciona, sin disculparme por crecer, y agradezco esa flexibilidad. Reconozco que nadie puede aprobarme en la medida en que yo puedo aprobarme, y desarrollo ese vínculo interno con presencia diaria. Sostengo que la verdadera seguridad no proviene de gustar, sino de honrar lo que es real en mí, y en esa seguridad descanso. Me regalo momentos de silencio para recordar que no estoy aquí para interpretar un papel, estoy aquí para vivir despierta. Agradezco mi capacidad para amar sin anularme, y cuido ese equilibrio con honestidad y ternura. Transformo el hábito de preguntar si está bien ser como soy en la certeza de que está bien y es necesario, y desde esa certeza hablo, creo y actúo. Me reconozco como una persona que aprende a poner su propia aprobación en primer plano, y celebro el alivio que trae esa práctica. Elijo maestros, lecturas y experiencias que fortalezcan mi autonomía emocional, y dejo ir lo que busca hacerme dependiente de juicios externos. Me comprometo a mostrarme completa, con luz y sombra, con aciertos y errores, porque la integridad es más importante que la perfección aparente. Agradezco la comprensión de que puedo decepcionar a otros sin traicionarme, y que complacer también puede ser una forma de traicionarme, por eso elijo con conciencia. Reconozco que soy suficiente antes de cualquier logro, y que los logros no me hacen valiosa, simplemente expresan mi valía ya existente. Me permito pedir ayuda cuando la necesito, sin temor a parecer menos, porque recibir apoyo no compromete mi autenticidad. Confío en mi ritmo personal, y suelto la prisa de demostrar, caminando con pasos firmes y compasivos. Aprendo a tolerar el vacío que aparece cuando ya no busco aplausos, y en ese vacío descubro el espacio para una alegría genuina. Me abrazo cuando algo no sale como esperaba, y elijo evaluar con curiosidad y no con culpa,
porque la culpa solo busca castigo, y yo elijo aprendizaje. Agradezco el discernimiento que me ayuda a notar cuando hago algo para encajar y cuando lo hago por amor a mí, y elijo siempre lo que me honra. Me reconcilio con mi pasado de necesidad de aprobación, agradeciéndole por haberme traído hasta esta claridad, y lo dejo ir con respeto. Alimento mi confianza con actos pequeños y constantes, y cada acto se convierte en evidencia de que puedo sostenerme desde adentro. Declaro que no nací para ser versión fotocopiada de expectativas, nací para ser obra viva de autenticidad, y asumo esa misión con alegría. Me trato con la suavidad que antes pedía afuera, y me descubro capaz de ofrecerme cuidados que nadie más puede darme. Acepto que la evolución personal puede incomodar a quienes me conocieron de otra manera, y me sostengo en el amor al cambio. Me alineo con la gratitud, no como maquillaje para agradar, sino como práctica que me ancla en lo que ya es bueno y real. Escucho mi cansancio y lo honro, porque la autoexigencia por aprobación me agotó, y ahora elijo el descanso como acto revolucionario de amor propio. Evito entrar en debates para ganar aceptación, y si elijo conversar, lo hago desde la curiosidad y el respeto, no desde la necesidad de tener la razón. Valoro mi tiempo libre de máscaras como un tesoro, y cada minuto auténtico fortalece mi autoestima. Reconozco que no es mi responsabilidad cargar con el descontento que otros sienten cuando me elijo, y devuelvo con respeto lo que no es mío. Me apruebo cuando inicio algo nuevo sin garantías, y me apruebo también cuando decido parar, porque escucho mis necesidades por encima de las presiones. Agradezco la valentía que me hace entrar en espacios con presencia auténtica, sin exageraciones ni esconderme, porque la naturalidad es mi hogar. Suelto la obsesión de ser considerada siempre agradable, y me comprometo a ser honesta, respetuosa y fiel a mis límites, que es más real que la agradabilidad aprendida. Me recuerdo que la aprobación sin autenticidad es un trato pobre, y elijo la autenticidad aunque cueste popularidad temporal. Me sostengo con compasión cuando la voz del pasado susurra que necesito ser impecable para ser querida, y le respondo con firmeza que ya soy digna como soy. Agradezco a la vida por mostrarme que cada vez que elijo mi verdad, la paz se instala en mi pecho con una amplitud innegociable. Confío en que quienes deban estar en mi vida se quedarán por lo que soy, y quienes no, seguirán su camino, y yo seguiré el mío con gratitud. Me entreno en el arte de escuchar primero mi necesidad, luego la del otro, y encuentro soluciones respetuosas que no me exigen sacrificarme para gustar. Me doy permiso de celebrar mis avances en privado, sin exhibiciones, y también en público si así lo siento, porque la dueña de mis formas soy yo. Agradezco poder decir me equivoqué sin caer en vergüenza, porque mi valor no queda comprometido por un error. Valido mis emociones incluso cuando a otros les parece demasiado, y cuido la expresión para que sea honesta y responsable. Renuncio a tentar el juicio ajeno antes de decidir, y prefiero consultar con mi ética, mi intuición y mi experiencia. Me acompaño con humor cuando detecto que estoy pidiendo likes simbólicos en mi día a día, y con cariño me redirijo a mi centro. Reconozco que hay belleza en ser distinta, y que mi distinción es parte de mi aporte, no una falla que deba ocultar. Agradezco cada día en que mi paz no está secuestrada por el que dirán, y celebro esa libertad con actos sencillos que me nutren. Me afirmo con calma al tomar decisiones impopulares pero coherentes, y confío en los frutos que darán a largo plazo. Suelto el mito de que amar es cederme por completo, y cultivo un amor que incluye mis límites, mis proyectos y mi descanso. Me apruebo en mis procesos lentos, y me apruebo en mis impulsos creativos, porque ambos me pertenecen y me construyen. Honro mi sensibilidad como antena de sabiduría, y la protejo de ambientes que la desprecian, alejándome cuando es necesario. Elijo conversaciones que alimenten mi autenticidad,
y me retiro de aquellas que buscan reducirme a etiquetas. Agradezco ser capaz de revisar mis hábitos digitales, y decido no atar mi alegría a números cambiantes, porque mi valor no es una cifra. Reconozco que soy capaz de sostener miradas desaprobatorias sin desmoronarme, porque mi edificio interno tiene cimientos de autovaloración. Me apruebo a mí misma cuando priorizo la recuperación emocional después de momentos difíciles, y no me disculpo por cuidarme. Me abro a recibir apoyo genuino, y distingo la diferencia entre un consejo que acompaña y un juicio que controla, eligiendo con sabiduría. Agradezco el silencio que me permite reconocer cuáles deseos son verdaderamente míos, y desde ahí trazo mis planes con claridad. Me permito no corregirme para ser más aceptable, y prefiero afinarme para ser más auténtica, que es una fidelidad amorosa conmigo. Me sostengo cuando me llaman egoísta por elegirme, y recuerdo que la autoestima no es egoísmo, es una base para amar mejor. Renuncio a hacer promesas que me alejan de mí para quedar bien, y ofrezco en cambio compromisos realistas y presentes. Agradezco mi progreso aunque sea discreto, y celebro mi coraje aunque nadie lo nombre, porque yo sí lo veo y lo valoro. Confío en que mi vida florece cuando suelto el control de las opiniones ajenas, y convierto esa confianza en hábitos cotidianos. Me repito con convicción que soy digna ahora, que soy suficiente ahora, que soy libre ahora, y con esa convicción camino ligera. Declaro con firmeza que la vida que quiero habitar no necesita aplausos como combustible, necesita integridad, presencia y amor propio como guía esencial. Y desde hoy sostengo sin titubeos esa fuente interna que no depende de la aprobación de nadie. Agradezco profundamente la valentía que crece en mi pecho cuando dejo de traducir cada gesto ajeno como veredicto sobre mi valor, porque descubro que mi dignidad es autónoma y me pertenece por derecho propio. Cada día me doy permiso de existir sin pedir permiso, de opinar sin buscar consenso obligado, de avanzar sin preguntar si mi ritmo conviene a miradas externas, y en ese acto sencillo recupero libertad. Reconozco con lucidez que hay opiniones que llevan más ruido que verdad, y elijo con criterio que escucho, que integro y que suelto, priorizando siempre la voz que me cuida por dentro. Siento en mis hombros cómo se relaja el peso del que dirán cuando recuerdo que la coherencia es un lugar más estable que cualquier palmadita efímera, y regreso a ese hogar cada vez que dudo. Me comprometo a observar con honestidad mis impulsos de complacer, a notar cuando mi cuerpo se tensa para caber en moldes ajenos, y a responder con respiración, claridad y límites que me protegen. Acojo con ternura mis antiguas estrategias de supervivencia basadas en buscar aprobación, les agradezco lo que intentaron darme, y las dejo ir para abrir espacio a formas más amorosas de vivir. Declaro que mi creatividad florece cuando ya no la mido con aplausos, y que la belleza de lo que hago se alimenta de mi autenticidad, no de un jurado invisible. Aprecio el silencio fértil que brota cuando ya no tengo prisa por demostrar, porque en ese silencio escucho la brújula que me devuelve a lo que es verdaderamente importante para mí. Convierto cada no que me doy a mí misma al deseo de agradar en un sí poderoso a mi paz, y honro esa paz como prioridad innegociable en mi agenda emocional. Elijo relaciones donde la lealtad a uno mismo no sea motivo de castigo, sino fundamento de confianza, y me retiro de escenarios donde se pide mi renuncia interna como precio de pertenencia. Abro espacio a una autoestima que se alimenta de acciones alineadas con mis valores, y cada paso coherente se vuelve una evidencia sólida de que puedo sostenerme desde adentro. Agradezco los días en que me equivoco y soy capaz de reparar sin caer en el teatro de la culpa, porque entiendo que la reparación sincera vale más que el espectáculo de quedar bien. Me vuelvo una defensora amable de mi tiempo, recordándome que no tengo que decir sí para que me quieran, y que decir no a tiempo es un acto de amor que ahorra resentimientos. Reconozco que no todo juicio ajeno busca cuidarme y que no toda crítica es sabiduría,
por eso filtro con criterio, recojo lo útil y devuelvo lo hiriente con serenidad. Siento orgullo de habitar mis diferencias sin maquillarlas para que resulten más cómodas a otros, porque sé que mi singularidad es aporte y no defecto. Me trato con palabras que cosen en lugar de palabras que hieren, y al hablarme con respeto interno dejo de ansiar la caricia superficial de una aprobación que nunca sacia. Tomo distancia de la necesidad de acumular logros para justificar mi existencia, y me recuerdo que soy valiosa antes, durante y después de cualquier meta cumplida. Practico el coraje de sostener miradas desaprobatorias sin negociar mis principios, entendiendo que el precio de mi tranquilidad no se paga con mi autenticidad. Elijo entornos donde el aprendizaje sea celebrado y el error sea comprendido como parte de la evolución, y si no encuentro esos entornos, los cultivo dentro de mí. Agradezco la claridad que aparece cuando dejo de pedir validaciones y empiezo a preguntarme si lo que hago me honra, me expande y me mantiene fiel a quien soy. Me abrazo cuando siento el impulso de justificar cada decisión, y respiro en la certeza de que quien vive con integridad no necesita explicar su coherencia en exceso. Reconozco que el amor que de verdad me nutre no me exige renunciar a mi verdad, y que la convivencia sana invita a la autenticidad, incluso cuando trae incomodidades. Asumo con serenidad que no hay equilibrio posible en un vínculo que premia mi obediencia a expensas de mi voz, y desde esa comprensión me retiro de dinámicas que me encogen. Brindo a mi niña interior la aprobación incondicional que tanto buscó afuera. Le digo con ternura que ya no tiene que ganarse el derecho a existir, porque su existencia es suficiente y querida. Sostengo mi postura con amabilidad cuando mis límites son cuestionados, y ante la manipulación emocional elijo claridad, respiración y distancia, porque mi bienestar no es negociable. Reposo en la idea simple y potente de que no soy un proyecto de relaciones públicas, soy una vida humana en proceso, y que mi dignidad no se subasta. Me doy permiso de ser contundente sin ser cruel, firme sin ser fría, honesta sin ser hiriente, y entiendo que esa mezcla es poderosa y respetuosa a la vez. Reeduco mi mente para dejar de traducir el silencio ajeno como rechazo, y aprendo a sostener mi propia compañía con calidez, sin inventar juicios donde solo hay ausencia. Celebro mis decisiones impopulares que siembran paz a largo plazo, y dejo pasar la tentación de buscar la palmada fácil que suele hipotecar mi calma. Me honro cuando admito que algo ya no me sirve aunque otros lo aprueben, porque reconozco que la sabiduría no siempre coincide con la moda del momento. Integro con compasión los días en que recaigo en la vieja costumbre de gustar, me observo sin castigo y vuelvo a elegirme, recordando que la práctica crea músculo. Agradezco la disciplina suave que me ayuda a sostener hábitos que fortalecen mi autonomía, como escribir mis verdades, cuidar mis descansos y poner límites claros a tiempo. Reconozco que no soy responsable de sanar las expectativas que otros proyectan sobre mí, y suelto la carga de corregir percepciones ajenas que no me pertenecen. Me vuelvo amiga del silencio en las redes y de la serenidad fuera del foco, porque sé que el brillo real no necesita ruido para ser auténtico. Recalibro la relación con mi imagen, decido que me visto para honrarme y no para recibir puntajes invisibles, y celebro el placer honesto de gustarme a mí. Elijo un liderazgo basado en integridad antes que en popularidad, un liderazgo que escucha, que marca límites y que modela respeto propio como ejemplo. Me abro a la posibilidad de ser malinterpretada sin sacrificar mi verdad, y confío en que el tiempo ordena y revela lo que nace de la coherencia. Declaro que mi casa interior tiene puertas y ventanas que abro y cierro con criterio, y que no todo el mundo merece acceso a mis habitaciones más íntimas. Siento en el cuerpo el alivio de no tener que coleccionar sonrisas ajenas para respirar, y convierto ese alivio en gratitud por la libertad que estoy construyendo. Agradezco a quienes me enseñaron con su desaprobación que mi raíz debía estar en mí y no en sus juicios, porque su resistencia me impulsó a fortalecer mi centro.
Me acompaño con paciencia cuando mi mente intenta imaginar escenas para agradar, y la redirijo con cariño hacia acciones que me honran de manera concreta. Reconozco que mi voz tiene derecho a ocupar espacio, a pedir, a proponer y a disentir, y que ese derecho no depende de un permiso externo. Me libero de la obsesión de limpiar mi historia para que luzca aceptable, y presento mi verdad con sus luces y sombras, sabiendo que esa honestidad me hace confiable. Elijo cuidar mi energía con la misma devoción con la que cuidaría una llama sagrada, protegiéndola de vientos de juicio que no aportan nada a mi crecimiento. Agradezco la posibilidad de redefinir éxito como serenidad interna más contribución auténtica, y dejo obsoleta la definición que depende del aplauso variable de la multitud. Reconozco que no tengo que ser siempre agradable para ser íntegra, y que a veces el acto más amoroso es decir lo necesario aunque incomode. Me permito cambiar de opinión cuando encuentro más verdad, sin pedir disculpas por evolucionar, y celebro mi capacidad de ajuste consciente. Me abrazo en los momentos donde la incertidumbre podría empujarme a buscar confirmación compulsiva, y en su lugar me siento, respiro y decido desde mi centro. Honro a mi cuerpo cuando expresa tensión frente a la exigencia de agradar, y lo escucho con respeto, regalándole pausas, agua, movimiento y descanso. Reemplazo el hábito de escanear rostros para evaluar aprobación por el hábito de escanear mi interior para evaluar coherencia, y actúo acorde a lo que descubro. Celebro la posibilidad de decepcionar a otros sin traicionarme, porque comprendo que intentar evitar la decepción ajena suele ser un camino directo a decepcionarme a mí. Me trato con dignidad al comunicar límites, entendiendo que la claridad no es violencia, que el respeto no se ruega y que mi paz tiene prioridad. Elijo notar cuando mi impulso de ayudar se vuelve ruta para buscar aprobación, y reoriento ese impulso hacia gestos que nazcan del amor y no del miedo. Agradezco que mi círculo se refine a medida que practico la autenticidad, porque prefiero calidad de vínculo antes que cantidad de miradas complacidas. Reconozco que la crítica constructiva es bienvenida cuando me respeta, y que el desprecio disfrazado de consejo no encuentra espacio en mi vida. Me concedo el derecho de no estar disponible para dinámicas que me reducen, y organizo mi agenda emocional en torno a lo que me nutre y me sostiene. Siento la satisfacción tranquila de actuar de acuerdo a mis valores aunque nadie lo vea, porque la congruencia íntima vale más que el aplauso público. Agradezco mi capacidad de pedir perdón cuando corresponde sin rebajarme, y de mantenerme firme cuando mi no es justo y sano. Reposo en la convicción de que mi sustento emocional procede de mi autoaprobación cotidiana, replicada en hábitos, palabras y decisiones que me honran. Reprogramó al reflejo de buscar permiso en cada paso, y lo reemplazo por el hábito de consultar con mis principios, mi experiencia y mi intuición. Reconozco la diferencia entre ser empática y autoabandonarme, y elijo una empatía que mira al otro sin olvidarme de mí. Me afirmo como una persona capaz de sostener el desacuerdo sin reaccionar desde la necesidad de caer bien, y uso la calma como herramienta de cuidado. Agradezco el aprendizaje de renunciar al perfeccionismo que prometía aceptación y entregaba agotamiento, y prefiero la excelencia serena que prioriza bienestar y verdad. Me libero de la narrativa que me hacía creer que el amor depende de mi obediencia, y la reemplazo por la certeza de que el amor sano respeta mi libertad. Reviso con honestidad mis metas, me aseguro de que nacen de mis deseos genuinos y no del deseo de impresionar, y corrijo rumbo sin culpa. Siento que cada pequeña decisión alineada construye autoestima real, y que cada vez que me elijo me hago más fuerte para seguir eligiéndome. Agradezco el descanso de no tener que explicar cada decisión a quien no escucha para comprender, y reservo mis palabras para conversaciones que suman. Reconozco que la aprobación que cuento es la que me doy al mirarme con dignidad, y que ninguna ovación externa puede compensar una traición interna.
Me preparo para sostener mi autenticidad en espacios nuevos, anclándome a mis valores, ajustando mis expectativas y recordando que mi centro viaja conmigo. Elijo hablar con claridad cuando la confusión ajena intenta dictar mi camino, y uso la simpleza como antídoto a la manipulación emocional. Agradezco los momentos en que elijo no responder de inmediato para no complacer el impulso ajeno, y tomo el tiempo que necesito para decidir con calma. Reconozco que mis límites no son ofensivos por existir, y que quien se ofende por mi cuidado quizás estaba acostumbrado a mi autoabandono, lo cual ya no practico. Me regalo espacios de soledad rica, en los que mi creatividad y mi serenidad pueden expandirse sin el filtro del juicio externo. Siento el orgullo sobrio de ser leal a mi palabra, de cumplir lo que prometo a mí misma, y de corregir con humildad cuando me equivoco. Agradezco la fortaleza que nace de sostener mi postura con respeto incluso cuando la mayoría elige otra cosa, y aprendo a caminar sin multitudes. Reconozco que el valor de mis decisiones no se mide por su popularidad, sino por su coherencia con mi verdad profunda y por el amor que contienen. Me deshago del mito de que debo estar siempre disponible para ser querida, y elijo una disponibilidad que incluye mis tiempos de descanso y mis necesidades reales. Me vuelvo consciente de cuántas veces busco evitar el conflicto para proteger una imagen, y practico el coraje de conversar lo necesario aunque tiemble. Agradezco el derecho a cambiar mi camino a mitad de ruta cuando descubro más verdad, y me trato con suavidad mientras reorganizo mi vida. Reconozco que no todo comentario merece respuesta, y que el silencio elegido es una forma de autocuidado que preserva mi energía. Honro el esfuerzo silencioso que hago por mí cada día, y dejo de hipotecar mi alegría a reacciones ajenas que no controlo. Me fortalezco al recordar que la valentía no es ausencia de miedo, es presencia de compromiso con mi verdad, y ese compromiso guía mis pasos. Agradezco los vínculos que celebran mis límites y mis logros con la misma alegría con la que celebran mis descansos y mis cambios de rumbo, porque ahí hay amor verdadero. Reconozco que cuando la vida me pide elegir entre popularidad y paz, elijo paz consciente, y confío en que desde ahí construyo mejor. Me desapego de la necesidad de defender mis decisiones ante todas las personas, y elijo explicarme solo en espacios de confianza mutua. Siento la potencia de caminar con la frente en alto sabiendo que mi palabra coincide con mis actos, y que ese equilibrio me hace confiable primero para mí. Agradezco la autoridad interna que se consolida cuando me apruebo sin condiciones, porque con esa autoridad tomo decisiones que honran mi futuro. Reconozco que puedo detener un intercambio que se torna irrespetuoso sin sentir culpa, y que dar por terminado lo dañino es un acto de autocuidado. Me entreno para notar el momento exacto en que mi deseo de ayudar se vuelve necesidad de ser aceptada, y en ese instante me detengo, respiro y elijo de nuevo. Agradezco la serenidad que aparece cuando dejo de revisar 1000 veces lo dicho, y confío en la intención limpia con la que me expresé. Reconozco que no soy una versión para consumo, soy una persona en evolución, y a esa persona le debo fidelidad antes que aplausos. Me apruebo cuando doy un paso pequeño que nadie ve, porque sé que esos pasos invisibles sostienen mis grandes cambios visibles. Elijo celebrar mi progreso sin compararlo, porque mi métrica es interna y compasiva, centrada en coherencia y bienestar. Agradezco el valor de la pausa, esa herramienta simple que me rescata de decisiones tomadas por miedo a no gustar, y me devuelve a la libertad de elegir. Reconozco el éxito de quedarme conmigo cuando alguien se aleja por no poder controlarme, y me deseo amor donde la libertad sea bienvenida. Me comprometo a ser leal a la verdad incluso cuando la aprobación me tiente con atajos, porque sé que la verdad es un camino más largo pero más limpio. Agradezco tener palabras para pedirme lo que necesito y para decir que no cuando corresponde, y convierto esa habilidad en hábito cotidiano.
Reconozco que la compasión hacia mí incluye no exponerme innecesariamente a juicios que ya sé que no suman, y organizo mi entorno para proteger mi paz. Me regalo permiso para disfrutar sin narrarlo, para sanar sin exhibirlo y para crecer sin justificarlo, porque mi vida no es un informe para auditar. Agradezco la madurez que me permite distinguir aceptación de pertenencia y pertenencia de lealtad a mí, y elijo siempre la lealtad a mí como raíz. Reconozco que el miedo a decepcionar era un espejismo que me alejaba del amor real, y hoy honro un amor que incluye mi verdad sin condiciones. Me sostengo con firmeza cuando escucho que debería hacer más, ser más, dar más para ser querida, y respondo con respeto que ya soy suficiente. Agradezco cada amanecer en el que recuerdo que no vine a ganar concursos de simpatía, vine a vivir con conciencia, y eso ya es un camino pleno. Reconozco que mi propósito no puede medirse por likes, y lo mido por la paz que produce, por la honestidad que requiere y por el servicio que ofrece. Me acompaño cuando aparece la vergüenza por no gustar, la miro como emoción aprendida y la abrazo hasta que se disuelve en serenidad. Agradezco la sabiduría que emerge cuando dejo de defender una imagen, y me ocupo en encarnar valores que sí dan solidez a mi vida. Reconozco que la humildad no es callar mi voz para caer bien, es escuchar con apertura mientras sostengo mi verdad, y practico esa humildad con gusto. Me doy permiso de no participar en competencias de perfección, y elijo la gracia de ser humana, que es suficiente, bella y real. Agradezco poder agradecerme, y hago de ese acto una práctica diaria que robustece mi corazón y relaja mi mente. Reconozco en mí a una persona capaz de inspirar desde la autenticidad, y dejo que esa inspiración sea efecto y no objetivo, para mantenerme libre. Me siento en paz con la idea de que algunos no estarán de acuerdo con mis elecciones, y decido amarme lo suficiente para seguir adelante sin rencor. Agradezco la profundidad que alcanza mi vida cuando dejo de vivir para el aplauso, y descubro la inmensa belleza de vivir para la verdad. Prosigo fortaleciendo la confianza que nace de mi interior, porque he decidido que mi paz no dependerá jamás de un veredicto ajeno y que mi valor permanece intacto aunque cambien las opiniones que otros sostienen sobre mí. Agradezco la simpleza con la que mi respiración me recuerda que pertenezco a mi propia vida, que mi hogar es mi conciencia y que ningún aplauso puede reemplazar la serenidad que se instala cuando vivo en coherencia. Cada día reafirmo que mi dignidad no está en venta, y que la moneda de la aprobación no compra la libertad que anhelo, por eso elijo caminar ligera aunque el camino sea menos concurrido. Me hablo con respeto cuando surge el impulso de complacer, y me recuerdo que la ternura conmigo es más poderosa que cualquier ovación que busque afuera. Decido priorizar lo verdadero por encima de lo popular, entendiendo que lo verdadero me sostiene aún en silencio y lo popular se desvanece cuando la moda gira y cambia de dirección. Siento orgullo sano por sostener mis límites incluso cuando mi voz tiembla, porque el temblor no quita valor a mi verdad y la claridad es un acto de amor hacia mí. Reconozco el eco antiguo de esa voz que pide permiso para existir, y le ofrezco hoy un abrazo firme, diciéndole que ya no es necesario negociar mi presencia para ser querida. Elijo desactivar el piloto automático que me hacía decir sí para evitar incomodidades, y lo sustituyo por la decisión consciente que honra mis necesidades sin culpas ni justificaciones interminables. Agradezco la calma que llega cuando suelto la tentación de explicar quién soy a quien no escucha, y reservo mis palabras para conversaciones que alimentan la honestidad. Comprendo que la aprobación tóxica es una sed sin fondo, y que la única agua capaz de calmarme es la autoaceptación que cultivo cada día con disciplina amorosa. Me celebro cuando me elijo por encima del rol que otros desean que cumpla, y me ofrezco paciencia cuando aprender esta lección exige recaídas y comienzos nuevos. Asumo con entereza que no tengo que ser simpática para ser justa, ni dócil para ser amorosa, y perfecciono el arte de la firmeza amable como brújula cotidiana.
Decido que mis metas nazcan de mis convicciones y no de la fantasía de impresionar, y me doy el gusto de avanzar a mi ritmo, con pasos que me representen. Agradezco cada amanecer en el que recuerdo que la libertad emocional es un músculo que se fortalece con práctica, y lo ejercito diciendo no a lo dañino y sí a lo que me nutre. Me libero del espejismo de la perfección que prometía aceptación mientras me vaciaba de autenticidad, y prefiero la excelencia honesta que cuida mi humanidad. Me habito sin pedir disculpas por mi sensibilidad, porque sé que mi sensibilidad es inteligencia emocional y radar de coherencia, no debilidad que esconder. Elijo mirar con compasión a quienes esperan mi autoabandono para sentirse cómodos, y me retiro sin rencor de acuerdos que exigen que me traicione para pertenecer. Declaro que mi presencia es suficiente, que mis silencios son válidos y que mis palabras tienen derecho a existir aunque no coincidan con el coro. Reconozco con humildad que no todo el mundo recibirá bien mi autenticidad, y aún así sigo adelante, porque el precio de negar mi alma es demasiado alto. Practico la pausa que me rescata de decisiones tomadas por miedo a no gustar, y en esa pausa escucho mi intención, mi cuerpo y mi sabiduría interior. Agradezco haber aprendido que pedir perdón por existir es una costumbre que ya no practico, y que mi derecho a tomar espacio no le quita aire a nadie. Sustituyo las métricas frágiles de la validación por indicadores sólidos como el descanso profundo, la coherencia sostenida y la alegría serena de ser quien soy. Me honro al aceptar que a veces amar significa decir verdades incómodas, y que quien me ama de forma sana puede respetar mis límites aunque no le convengan. Elijo relaciones donde mi no sea un problema a resolver, sino una información a respetar, y cultivo esa cultura del respeto empezando por mí. Suelto la obsesión de construir una imagen inmaculada, y prefiero construir carácter, porque el carácter sostiene mi vida y la imagen solo la decora. Agradezco el aprendizaje de callar cuando mi explicación solo alimentaría dinámicas de control, y elijo expresarme únicamente donde mi voz tenga condiciones de respeto. Me doy permiso de cambiar de idea cuando aparece más verdad, porque la fidelidad que busco es a la realidad que descubro y no a la versión que otros aplaudieron. Siento en los hombros la ligereza que llega cuando dejo de cargar expectativas ajenas, y convierto esa ligereza en energía para crear, amar y descansar con autenticidad. Reconozco la diferencia entre el consejo que me acompaña y el juicio que me encierra, y me rodeo de personas que celebran mi libertad de escoger. Decido que el silencio de los aplausos no es ausencia de valor, es espacio fértil donde crece la raíz de mi autoestima, y honro ese espacio con constancia. Agradezco poder distinguir cuando mi ayuda se vuelve moneda para comprar aceptación, y redirijo mi generosidad hacia acciones que nacen del amor, no del miedo. Me apruebo cuando avanzo sin testigos, porque sé que la congruencia en lo privado sostiene la integridad en lo público, y ese equilibrio me da paz. Integro con ternura las partes de mí que aún buscan ser vistas, y les enseño a ser vistas por mis propios ojos amorosos, que son los más importantes. Elijo decir adiós a la frase haré lo que quieras con tal de que me quieras, y la reemplazo por te amo desde mi libertad y desde mis límites, que es la única forma de amor que no se cobra a mí misma. Me agradezco el valor de sostener mi postura sin teatralizarla, y me permito moverme con firmeza tranquila que no necesita ruido para ser real. Comprendo que el rechazo no es el fin del mundo, y que a veces es una señal de que mi autenticidad ha escogido por mí un camino más sano. Agradezco el despertar que trae cada decepción cuando la leo como lección de autovaloración, y convierto ese aprendizaje en decisiones más claras. Me regalo ambientes donde la curiosidad supere el juicio, y cuando no los encuentro, me convierto en ese ambiente para mí misma, con paciencia y buen trato. Siento orgullo por no competir en la carrera de las apariencias, y por preferir el sendero de la verdad que me mantiene en paz al cerrar los ojos. Declaro que no me justifico por cuidarme,
que no pido permiso para descansar y que no me disculpo por proteger mi energía, porque la vida que deseo se construye desde ese cuidado. Agradezco mi capacidad de despedirme de historias donde debía demostrar constantemente mi valía, y doy la bienvenida a historias donde mi valía se asume como base. Me entreno en traducir la incomodidad ajena con respeto y no con sometimiento, y sostengo mis decisiones sin confundir empatía con autoabandono. Elijo valorar lo que siento por encima de lo que se espera que sienta, y confío en que mi inteligencia emocional me guía hacia lo que me hace bien a largo plazo. Me reconozco como persona completa incluso cuando cometo errores, y declaro que un error no invalida mi dignidad ni roba mi derecho a ser tratada con respeto. Agradezco las puertas que se cerraron cuando dejé de complacer, porque esas puertas me protegieron de espacios que no eran para mi libertad. Me comprometo a mantener conversaciones difíciles sin traicionarme, y a retirarme cuando el costo sea mi paz interior, porque mi paz no se negocia. Siento que mi cuerpo me avisa cuando miento para agradar, y escucho esa señal con hambre de verdad, corrigiendo el rumbo con amabilidad. Reconozco que mis logros no necesitan vitrina para ser significativos, y que la plenitud se siente en lo cotidiano cuando cada gesto acuerda con mis valores. Agradezco el coraje que me permite decir necesito tiempo antes de decidir, y con ese tiempo me devuelvo a mí, para elegir desde el centro y no desde el miedo. Reescribo mi diálogo interno para que sea madre, amiga y aliada, y me hablo como hablaría a alguien que amo, con firmeza, ternura y respeto. Me aparto de escenarios donde mi dignidad se debate como tema de opinión, y acerco mi vida a lugares donde la dignidad es punto de partida incuestionable. Decido dejar de acumular síes por temor a caer mal, y priorizo síes que nazcan de convicción, porque esos síes son semillas de bienestar. Agradezco el discernimiento que crece cuando elijo la verdad muchas veces, y noto que la necesidad de aprobación se vuelve ruido lejano frente a la música de mi coherencia. Me libero de la obsesión de ser recordada como la que siempre estaba disponible, y prefiero ser recordada como la que siempre fue honesta consigo, incluso cuando dijo no. Me celebro cuando elijo descansar de las expectativas digitales, y descubro cuánta belleza hay en disfrutar sin convertir cada momento en escaparate. Reconozco que a veces el acto más valiente es dejar una conversación que se volvió campo de batalla para mi autoestima, y me marcho con respeto hacia mí. Agradezco a mi cuerpo por sostenerme cuando pretendí complacer a costa de mis señales, y hoy correspondo escuchándolo con lealtad y cuidado. Me permito desear la vida que de verdad quiero, y trabajar por ella sin traducir cada paso en una propuesta para ser aprobada, porque mi camino me pertenece. Comprendo que no debo forzar pertenencias, y que donde la autenticidad no cabe, es preferible la distancia a la renuncia de mi esencia. Elijo invertir mi energía en crear experiencias que alimenten mi alma, no en ganar discusiones que solo alimentan el ego ajeno. Me aparto con serenidad de las dinámicas que me premian cuando me acomodo y me castigan cuando me elijo, y busco vínculos donde la libertad es celebrada. Agradezco el alivio que siento cuando dejo de traducir la diversidad de gustos como amenaza, y abrazo mi diferencia como un color legítimo del mundo. Me concedo el beneficio de la duda cuando me autoexijo por miedo a fallar ante otros, y activo la compasión como puente para seguir aprendiendo. Respeto mis límites económicos, emocionales y de tiempo, y dejo de comprometerme más allá de mis posibilidades para comprar admiración disfrazada de gratitud. Me alineo con personas que entienden que un no rompe el amor, y que un sí sin convicción sí lo hiere, y rescato mi libertad como pacto de cuidado. Agradezco las veces que elegí hablar desde el corazón y no desde el guión de quedar bien, porque ese habla sincera dignifica mi historia. Me aparto de patrones que me enseñaron a ser buena a costa de mí, y me vuelvo justa conmigo, porque la justicia interior es el fundamento de mi bienestar.
Comprendo que cuando suelto la necesidad de control sobre las percepciones ajenas, recupero control sobre mi presencia, mi atención y mis elecciones. Agradezco que mi valor no sube ni baja con los aplausos, y descanso en la certeza de que soy un ser humano digno por existir. Punto. Me permito aprender sin exponer mi proceso al tribunal del que dirán, y disfruto del laberinto creativo lejos de las vitrinas del juicio. Celebro la madurez de aceptar que algunos se retirarán cuando ya no me acomode a sus expectativas, y agradezco el espacio que dejan para relaciones más honestas. Reconozco que no soy responsable de educar a quien insiste en desacreditar mis límites, y elijo la distancia como lección silenciosa de respeto propio. Decido dejar de comparar mi camino con narrativas ajenas, y enfoco mi mirada en mis pasos, mis avances y mi paz, que es el único ranking que me importa. Agradezco la claridad de elegir proyectos donde mi voz aporta tal como es, y abandono los que requieren mi disfraz para sostenerse. Me apruebo cuando elijo el silencio en lugar de la explicación interminable, y descubro cuánta energía ahorro para lo que sí me nutre. Entiendo que la vergüenza por no gustar fue un traje heredado que ya me queda pequeño, y elijo vestirme con la honestidad que me permite respirar hondo. Agradezco la fuerza que aparece cuando me miro con los ojos de quien no necesita convencerme, y desde esa mirada camino con paso firme. Me reivindico cada vez que elijo ser coherente antes que simpática, y observo cómo se ordenan mis prioridades desde esa decisión. Confío en que la vida favorece la autenticidad a largo plazo, y entrego el corto plazo de la aceptación volátil a cambio de la estabilidad de mi paz. Agradezco la intuición que me avisa cuando estoy por traicionarme para encajar, y atiendo esa alerta como acudiría a una amiga que necesita cuidado inmediato. Me sostengo en mi palabra cuando otras voces insisten en que ceda, y me recuerdo que la primera promesa que debo cumplir es la que me hice a mí. Me libero del mito de que el amor verdadero exige sacrificios que me destruyen, y cultivo un amor que me incluye, me protege y me expande. Agradezco saber que no tengo que elegir entre ser amable y ser sincera, porque puedo ser ambas, y esa combinación es la esencia de mi integridad. Me quito del centro del escenario como hábito, y elijo el taller, la mesa de trabajo, el descanso y la naturaleza como lugares donde mi alma respira sin evaluación externa. Reconozco la belleza de vivir sin actuar para la cámara invisible de la aprobación, y encuentro un orgullo tranquilo en hacer lo correcto aunque nadie lo aplauda. Agradezco los momentos en que decido no invertir energía en convencer, y la invierto en crear, sanar y agradecer, que son inversiones con retorno profundo. Me acompaño cuando llega la crítica que busca controlarme, y contesto con límites claros y un corazón protegido, recordándome que no debo educar desdén. Decido que mi vulnerabilidad es un puente hacia vínculos reales, y que no la ofrezco en mesas donde se coleccionan armas de juicio. Agradezco la libertad de desinscribirme de expectativas culturales que me obligaban a ser pequeña para resultar agradable, y ocupo mi espacio con respeto.